Hasteo petrol ni jwngjal paisinai 4 salni damchi tamni jorabo petrol diesel train Assam ni dima hasao hangkorni jitinga lampurni wngwi new harengajao amche par wngkha belai phaimani bagwi ar rail line no train cholna bagwi mwthagwi toni jakmani Aboni bagwi no Tripura hasteo nangkukmani mane khwnwi rogi petrol diesel rokgo sokphaya wngwi tongmani Northeast Frontier Railway Chief Public Relation Officer Sabyasachi de Shaka petrol tijak train bebagwi 49 wagons no tui no dharmanagor phai tongo Aboni kokta mane Tripura hastini Montri Okra Dr. Manisha Railway ni Minister Ashwini Vaishnav na hambai yafarka belai watwi phaimani bagwi rail lama wo ha kuwagwi klaimani bagwi rail lama belai no hamya wngwi klaikha Aboni bagwi no phatar hastini mane khwnwi rok hasteo phaimani wngwi tongmani Aboni logi hasteo jotoni sai kotor jwngjal nukjakha petrol tei diesel ni thanai first many shimi Tripura hapang petrol diesel ni ration system khlaikha Aboni bagwi petrol pump baskango salbrum no petrol diesel nanani bagwi kolok khulogwi line basalaijak lukurok Aboni bagwi amchai eba kami rogo kebo 1 litero 200 eba 300 khlai petrol paikha Apatimoni koktma khnaino Tripura hastini Montri Okra Dr. Manisha Rail Minister ni thaniwo koktunblai shika chasalo Rail Minister 19 wagons diesel te 30 wagons petrol horka bebagwi 49 wagons hastini bagwi horka Rail Minister Aboni koktma manei no social media ni bisingtei Rail Minister Ashwini Vaishnav te railway ni tangphang rokno khobi hasteo petrol horna bagwi sakthari samungthlani rokno bo hambai yafarka hasteni Montri Okra Dr. Manisha hasteo 35 lakh liters petrol diesel phai tongo hni saimanka Bureau Report Kokkhorang